Мин аатым Туйаара Жиркова диэн Уус Алдан улууһуттан Бэйдиҥэттэн саҥарабын. Дьиэ-уот условиятыттан кэпсээн-ипсээн тахсыаҕа инньэ гынан оттон арааһынай тыас-уус да баар буолуон сөп. Анаан туох даҕаны студия игин буолбатах. Залбар олороммун саҥарабын. Көрөөччү баар буоллун, суох буоллун, оттон кэпсээбитинэн-ипсээбитинэн киирэн барабын. Уопсайынан туох диэн бу маннык прямой эфирдары ыыта үөрүйэхпин. Аһа, онон кураанахха да саҥардахпына ээ кэнники кэнники сохраняйся була дьоннор көрөллөр эбит сөп. Иһин интэриэһи тардабын дии саныыбын. Уонна туох холобура подписчик интэриэһиргээн көрбөт көрбөтө эбитэ буоллар, маннык прямой эфирдэргэ тахсыам суоҕа этэ диэн да. Оттон бэйэм уонна интернет-предприниматель буоларым быһыытынан бу маннык элбэхтэ бэйэбиттэн нууччалыы эттэххэ исходящий поток тахсыахтаах. Ол иһин Ону тутуһаммын бу прямой эфирдэри ыытабын һээп Инстаграмҥа, Ютубка уонна ити ВКонтакте аҕыйах прямой эфирдаахпын. Уонна буоллаҕына оттон бэйэм түөрт оҕолоохпун, уруккута педагогпун уонна Сотору номнуо 5 сылым буолар. Бу көҥүл көппүтүм да, көҥүл көтөммүн интернетинэн үлэлиир киһи буолан олоробун. Оттон фрилансер диэннэр буоллаҕа дии. Интернет-предприниматель да дииллэр, инник да диэниэххэ сөп, фриланс да диэххэ сөп. Оттон билигин оннук бу маннык үлэлии олорор дьоннор бааллар, дьон соһуйбат буолла, аныгы үйэ иһиэринэн оттон интернети баһылыахха наада диэн дии. Уонна оттон улуу убайдар эппиттэрин курдук эмиэ оттон араас омук араас албаһын апкынан апкынан биһиги эмиэ оттон тоҕо үлэлиэ-хамсыы оһохтоохпутуй диэн. Сөп, онуттан иһин балачча үлэлээбит опыттаахпыт. Опыттаахпын диэн олох улаханнык этинэр кыахтанным. Уонна бу биһи хамаандабытыгар Академия успех вместе диэн хамаандаҕа оттон туох быһыытынан, лидер быһыытынан эмиэ оттон ортоһуор көрдөрүүлээх үлэлии-хамсыы сылдьабын. Онто саха сиригэр олох саамай саамай-саамай лидердэрэ арай мин курдук буолан хааллым һээп. Оттон ол үчүгэй, үлэттэн тахсар, онно киһиттэн үлэлээбититтэн кыбыстыа суохтаах диэн сөп. Ол иһин инник диэммин этинэбин уонна маннык анализтаан көрөбүн буоллаҕа дии, ырытан көрөбүн, ырыҥалаан көрөбүн. Сөпкө сылдьабын дуу, сыыһа сылдьабын дуу диэн да, онуттан сөпкө сылдьарым чуолкай. Ол өссө төгүл олох бу Дьокуускай куоракка нэдиэлэни быһа сытааран үлэ кэнниттэн өссө чуолкайданна дьону үллэстиэхтээхпин. Дьол туохха көһүннэ диэн да. Бу кыһыммыт да тымныыта эбээт. Аһаа, оттон онлайн үлэлиир буоламмыт онлайн кыһыны быһа ханна да тахсыбакка онлайн үлэлии олордум диэбиттэн дьэ уонна бу суол хабыллыан иннинэ тутуу тутуһан диэ курдук дии туохха куоракка бараммыт куоракка бараммын нэдиэлэ сытан үлэлээн кэллим. Онно оттон биһиги уопсайынан Саха сирэ территориябыт улахана эбээт. Улуустарынан холобура партнердар улуустарга бааллар да, ону холобура санаатахпыт аайы нэдиэлэ аайы мустар кыахпыт суох. Ол иһин биһи тыыннаах итинник презентация оҥорорбут олох наһаа ахсааннаах. Улуустартан айаннаан кэлиэхпитин наада батта дии, онно барыта бириэмэтэ сөп түбэһиэн наада эҥин диэн. Ол иһин презентация итинник холобура урукку сетевой игин курдук итинник форманан почти үлэлээбэппит. Биирдэ эмит итинник чэ мустаммыт көрсүһэбит улуустартан иин кэлэр буоллахтара дии. Ол иһин буоллаҕына дьэ ахтыспыт дьон быһыытынан диэбит курдук аһа үөрэн-көтөн наһаа үчүгэй презентация ыыттыбыт. Онуттан урукку презентацияларга тэҥнээтэххэ бу, бу мантыкайбыт так хаһыс дьыала этэ муус устар ахсыс күнүгэр үчүгэй баайтык тэриллэн ааста уонна оттон хаамай үчүгэй диэн дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустан зал тобус толору Бэккэ этэҥҥэ ааста. Мгм. Ата үлэ буолан баран аты кыра итэҕэс-быһаҕас ханна барыаҕай баар. Бириэмэ иһин өттүгэр учуоттаабатахпыт, оттон ону үлэлээбэтэхпит эбитэ буоллар билбэппит буоллаҕа дии. Аныгыскы оттон ону учуоттуохпут буо. Оннук, ону буллаҕына наһаа үчүгэйдик ааста. Аһа, бастатан туран, бу мантан олорон эрэммин просто этэбин эрэ диэбит курдук да, үчүгэй баайы партнер кыыһым ким Сардаана, Сырдыына бартын эрдэттэн кэпсэтэн, иннин-кэннин быһаарсан, өссө эбиитин фотосессия тэринэн да чабаатык үлэлээтибит. Ону урукку урукку онно ол күннэргэ дьэ тугу санаан таҕыстым наар. Бу аан бастаан хаҕалыырбар 4 сыл анараа өттүгэр Бороҕоҥҥо дьэ улууска презентация оҥоро тиийээхтээбитим. Оҕотохпун булааччыларга. Уонна харчы төлөөн реклама бөҕө ыытан, тан тугунан телеграмынан, ити WhatsApp группаларынан репостатаан, репостатан бараммын дьэ Бороҕоҥҥо туохха зал снимайдаан офиснайга зал снимайдаан, харчы төлөөн бараммын дьэ олох киһи бөҕөтө тоҕо анньан кэлиэҕэ диэбит курдук да кэтээн-манаан олорбутум уонна киим даҕаны кэлбэтэҕэ. Соҕотоҕун олорон, олорон, олорон бараммын оттон туох булаати права провальное состояние этэ онно ону онтон оннук хомойон баран кэллэҕим оччолорго хаччым даҕаны кыракый эҥин диэбит курдук дии онтон санаам хата санаабын түһэрбэтэхпин диибин ээ. Ол аасыкка олох харахпар тобус-толору залга үлэлии тураммын ону санаан кэллим. Ол онтон сылтаан, холобура, ол 4 сыл анараа өттүгэр ол кураанах залтан хомойон төннүбүппүн санаан кэллим уонна ол тобус-толору заллаах үлэлии-хамсыы турарбын ону просто хайдах эрэ маннык бэйэбин хайҕаатым даҕаны уонна бэйэбэр махтанным даҕаны аһа туохпун хайаабатахпын санаабын түһэрбэтэхпин эбит дии ол 4 сыл анараа өттүгэр оннук балаһыанньаҕа санаабын түһэрбэтэхпин аат эрэйин били туохха маннык хордонобунуй иин диэн маннык паникалыахпын иин этэ хэп этэ буоллаҕа дьэ ону буоллаҕына хата Ханаабын түһэрбэккэбин олох инним хоту баран испиппин. Һэп, били дорогу осилит идущий диэн да, кырдьык оннук эбит. Чахчы оннук эбит. Ол иһин буоллаҕына киһи саамай главное бэйэтин баҕа санаата, баҕа санаата, ыра санаата уонна ону ситиһэр күүстээх санаата наада эбит. Уонна действие, хамсааһын үлэтэ, хара үлэтэ наада эбит. Наһаа хорсуннук, наһаа хорсуннук, били туох туохтук хорсуннук, хоодуоттук үлэлээн-хамсаан иһиэххэ наада эбит диэммин ити аата этэбин. Аһа, онно паникалаан, ытаан-соҥоон, аан дойдуну бүтүннүү кыраан таныйан баран тохтоон хаалбытым эбитэ буоллар да, кыбыстыылаах баайдык үлэбэр төннөөн иин диэбит курдук да, оннук гыммытым буоллар наһаа печальнай буолуох хартыына буолуо эбит. Уонна саамай сүрүнэ диэн ол холобура аасыкка ол куорат презентациятыгар наһаа үчүгэйдик дьонум бара тура-тура миэхэ махтаналлар. Аа, хата кэхтибэтэххин диэн Үөһээ Бүлүүттэн бу Татьяна Никифорова хоруйар, партнерум, аһаа, хата кэхтибэтэхпин. Аһаа, аасыкка на ол нэдиэлэни быһа ону санаатым ээ. Аны була маннык буолла үһү. Ол бастаан хаҕалыырбар итинник били Туйаара чэ ол үлэтиттэн барбыт үһү, туох эрэ бизнескэ барбыт үһү, диэн дьэ туох эрэ продукциялаах үһү игин диэбит курдук да. Инник диэннэр холобура били хаамай аллараа түспүт кэмҥэр били үлэтэ-хамнаһа суох, бүтүннүү иэскэ кредиккэ сылдьаҕын, били туоххунан олох били арай маннык социум көрдөҕүнэ били олох бүппүт киһи диэбит курдук да оннук кэмҥэр холобура эйиэхэ дьон тэйэн хаалар. Һэп оннук эмиэ ааспытым. Уулуссаҕа маннык баран истэххинэ туораан анараа өттүнэн барыахтарын сөп. Аһаа аймахтарын да аанньа хайбат буолаллар, олох ону эппинэн-хааммынан билбитим да. Холобура, туох эмит диэн группаҕа ити араас WhatsApp оннук маннык группаҕа ону-маны хоруйдаххына ким даҕаны сэҥээрбэт. Чэ уопсайынан били туох курдук санаммытым отбросок общества диэбит курдук да онно эмиэ кэхтибэтэхпин. Аһа, кэхтибэтэхпин, иннибин биэрбэтэхпин, мин оҥоруохтаахпын, мин ситиһиэхтээхпин диэн санаабыппын. Онтон онно маннык ин диэн наһаа оннук ол онтон страдайдаабат этим хайдах эрэ били маннык син биир хатаныаҕа диэбит курдук санаалаах этим. Ким биир хатаныахтаах, хатаныаҕа мин оҥоруоҕум, кыайыаҕым, хайдах хайаан хатаммат буолуоҕай диэбит курдук. Аһа, хайаан хатаммат буолуоҕай диэбит курдук. Өссө аан бастаан Дьокуускай куоракка трениҥҥэ кимнээх Андрей Артуровичтаах кэлбиттэригэр били зал мединститут зала үһү. Мединститут зала, билигин клиника буолан турар дьиэ, аһа, медклиника зала. Ол онно буолар этэ. Онно буоллаҕына киһи бөҕөтө олорор маннык залга ону арай Андрей Артуровичпыт дьэ ол кэпсээтэ, хайаата мин оттон аа бэт баҕайы эбит иин диэммин истэбин көрөбүн буоллаҕа дии. Урут били Амбейкэн үлэлии сылдьыбыт туохтаах буоллаҕым дии, опыттаах буоллаҕым дии кэм. Онно буоллаҕына ону туох иһин диэн ыйытар ыйыттарай ну кто станет бриллиантом Индияда ну кимнээх спайтик илиибин өрө ууннум һэр киһи барту эрэллээхпин да билбэтим үөрүн көтөн аҕай маннык гынным уонна арай маннык кэннибин хайыспытым били дьонно хас киһи ууммутуй диэбит курдук кэннибин хайыстым ким даҕаны уумматах арай Вот, оннук эбит. Ону булааны мин иһин биир били сатаныаҕа диэн маннык туохтаах буоллаҕым дии били олох. 100% эрэллээх буоллаҕым дии. Сатаныаҕа, табыллыаҕа просто бириэмэ наада диэбит курдук. Аа, оннук эрэллээх эбиппин. Аһа, уонна ол аа, төһө даҕаны аа, ыарахаттары оннук арааһынайы көрүстэрбин холобура үлэлээбиппин. Биллэн турар, алҕас бөҕөтүн оҥорон, иннэ сыыһан, манна сыыһан, били бэйэн этэргэ дылы бэлисипиэт айаан диэбит курдук да, төһө эмэ наставнигын холобура этэр итинник маннык үлэлиэхтээххит игин диэн академияҕа истэҕин буоллаҕа дии күн аайы маннык холобура трениннэр буол оттон презентациялар буоллар обучениелар интернетинэн үлэлээ игин дииллэр игин ону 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 истибэккэ эрэ ол Офистана, офистана дьэ сиринэн сыылынныбыт эрэ диэбит курдук да. Онно ийэм бириэмэ бөҕөтүн бараабыт эбиппин, күүспүн сэниэбин диэбит курдук. Сиринэн үлэ уосунан син биир наһаа бытаан эбит. Наһаа бытаан эбит, уонна затратнай даҕаны эбит, бириэмэҕэ даҕаны затратнай, финансы да өттүнэн затратнай. Ол кэриэтэ оттон аа манныгыттан бу маннык интернетинэн үлэлээбитим буоллар дии саныыбын билигин. Аһа. Бирээмэ хас сылык батарбыппын оннук ол офистан офис өсөһө-өсөһө офистан офистан хас сыл оннук бараабыппын диэбит курдук да. Аһа. Өссө маннык баар этэ. Оттон бу билигин билиҥҥи колокольнябыттан кэпсиибин иһэр. Маннык баар этэ. Те ол аймахтарым эҥин оннук доҕотторум эҥин били оннук тэйбиттэрэ, хайаабыттара, олор бэйэм соҕотох курдук санаммытым. То кэргэним эрэ хайыы булаа дии. Аттыбар кини эрэ баар диэбит курдук. Онтон былаана туох аны Якутияна Якутияҕа бу Саха сиригэр үлэлиир бу амбассадор Академия успех вместе лидердарын кытта билистим буоллаҕа дии. Ол били Иркутскайга туохха сылдьаммын тренингэ айан барача сылдьаммын, ону буоллаҕына оттон бары тустууна линияларбыт биллэн турар ону туохтууллар игин бэйэлэрэ офистаахтар игин хэп офистаахтар ону буоллаҕына мин үлэтэ суох сылдьар буоллаҕым дии ону маннык диибин миигин кытыһыннарын офискытыгар диибин хэп мин иннэ биир муннукка остуол олоппос тэринэммин олоруом үлэлиэм диибин буоллаҕа дии ону да наһаа кытыһыннарбатахтар ээ Сөбүлээбэтэхтэрэ, кытыһыннарбатахтара. Ол иһин бэйэм оҕотоҕун эмиэ офис снимайдыы сылдьыбыт кэмнээхпин. Ити туохха Губинский пассаж диэн туохха торговый центр баар дии туохха Дом быыта кэннигэр баар Губинский пассаж диэн, ол онно биир массажист киһини кытта булсаммын, ким эрэ булан биэрбитэ хата, аһа, массажист киһини кытта булсаммын. Аҥаардаһан быыкаайык офиска олорбут кэмнээхпин. Ону ол дьэ итинник араас араас этаптары туораан дьиэбит курдук дии. Онтон хата били куһаҕантан аастаххыбыт диэбиккэ диэри пандемия буолан хаалар. Пандемия буолан хаалар. Онно былааны маннык этэ. Өссө Иркутскайга биир февраль ыйга соҕотоҕун тиийэбин. Тренингэ Хамаандам тутугум да суох, оҕотоҕун тиийэбин. Тренингэ тиийэбин, ону буоллаҕына ол баал ыйын диэҥҥэ сылдьыбаппын. Я недостойна ыйын диэн оннук олох хананымыахха баар эбит дьикинэтэ. Хара бандагыттан баалга илдьитим буолла баҕар да. Мин пока командам суох, рангам суох, эмиэ ол туохпутуй диэбит курдук да платьем да суох. Ыйын диэн бэйэҕин били маннык сэнэнэр сэнэнэр, бэйэҕин намтатынар наар туохха сылдьар эбиппит дии. Наар онно миэхэ маннык ол дэриэбинэ чүөчэтэ эн диэбит курдук да оннук туох бile бэйэҕин маннык искусственно намтатыы. Аха. Онно ол Иркутскайга тренингэ сылдьан баран тренингэ сырыттахпытына булаан оччолорго пандемия хаҥардыы маннык дьаханан эрэ иһиллэн эрэр ол анараа хайара хайа дойдуга Италияҕа дуу, ханна дуу, Испанияҕа дуу оннук буолан эрэр үһү, Кытай туох эрэ ыарыыта үһү, үһү эрэ диэн Россия мээнэ үһү эрэ диир кэмэһэр. Онно буоллаҕына Андрей Артурович маннык диэтэ, президеммит туох диэтэ туохха туохта да элбэх аһаанан диэтэ, продукцияны элбэхтэ акаастаан диэтэ, төһө Төһө кыалларынан хакаастаан диэтэ, туох балаһыанньа буолуо биллибэт диэбит курдук да, кыраныысса барыта аһабыллыаҕа эҥин диэтэ, продукцияны хаһаанан диэтэ. Онно буоллаҕына оннук балаһыанньа игин вообще сыта да суох этэ биһиэхэ Россияҕа. Ону буоллаҕына зал күлэн тоҕо барбыта. Били продукцияны хаһаанан диэбитигэр. Аһа. Ону наһаа өйдүүбүн иһин. Онтон эрэ кэллибит, кэллибит уоннаттан бүттэхпит чэ, умаар ыйга барыбытын саба испиттэрэ батта. Аһа, дьэ онно опистанан ииннэнэн дьэ туох чиэбит курдук били тэрилтэлэр оскуолалара иһин дистанционно барытын ыытааччыттара дьэ барыта дистанционно көспүппүт батта туох барыта көҥүллэммэт буолбута. Онно ол кырдьыктыы продукциябыт олох бүтэ хаалбыта сразу. Сразу бүппүтэ. Олох дефицит буола хаалбыта. Уоннуу штуканаан иһин диэбит курдук онтон-мантан булбуккун били дьоҥҥун тиэрдэриҥ оннук балаһыанньа буолбута. Били таах сиэрдэ хаамык аны били сакаастаабыппыт ол кыраныысса буллаан иҥиннээн дьэ өөр-дөр кырдьык алтылыы кэтэспиппит онно сорохтор сүппүттэрэ даҕаны посылкалар вот онон буоллаҕына кырдьык арааһынай турааппыт онно ол били дьиэҕэ хаайтаран олороҥҥо ханна барыаххыный оттон дьэ били интернетин үлэлээ диэбит туохтара тиийэн кэлбитэ. Ол да иннинэ оттон мээнэ оннук маннык пост тигин ыытаҕын буоллаҕа дьи наһаа активнай оһоҕоттон пост ыытаҕын оннук манны индиябыт биирдэ иккитэ диэбит курдук да. Онтон дьэ хаайтаран бараҥҥын доҕоор ханна барыаххына интернет интернетинэн үлэлиирин дьэ тиийэн кэллэ. Онно ол дьэ бу маннык Инстаграм тугун били хайдах үлэлииллэрин иһин блогердары көрөн, үөрэтэн, Google хаһаан, YouTube хаһаан били прямой эфир диэн туох прямой эфир үчүгэйдик үлэлиир игин диэн арай иһиттим. Иһиттим ини истибэтим ини диэбит курдук да ыллым даҕаны сатыыр сатаабат прямой эфирдаан киирэн бардым. Уонна гостиҥҥын ыҥыраллар эбит, прямой эфирга. Дьэ, онно дьэ Бурятияттан бэйэбит да дьоммутун кытта Россияттан, Украинаттан ыалдьыттары ыҥыран олох просто прямой эфиринэн үлэлээбитим. Маннык хайаатым иҥин прямой эфирга осынан 10 күнү быһа прямой эфир таххабын бэйэн действие оҥордоххуна эрэ эйиэхэ маннык кэлэр буоллаҕа дьэ. Ол иһин Олох син биир манна билигин интэриэһиргэ партнер кыргыттар олорор буолуохтааххыт бу суруйаргытынан иҥ көрдө көрдөхпүнэ да ким даҕаны эйиэхэ иннигэр на блюдечке с голубой каемочкой ким даҕаны тугу даҕаны аҕалан уурбат бэйэн эрэ. гыныахтааххын. Аһа, өссө холобура, мин маннык саныыбын ээ, миэхэ холобура ити партнеру кытта үлэлэс, эйигиттэн атыылаһыаҕа, эйиэхэ тиийиэҕэ, эҥин диэн миэхэ ким даҕаны инник гынар кыаҕа суох этэ, потому что мин менеджердары во-первых, Бурятияҕа олороллор уонна ол Туршевы кытта кэнники билсибитим. Аһа, билигин холобура ыкса үлэлии сылдьар киһибин кытта да оннук этэ холобура. Чэ ол биирдэ биир омукалаах чүөчэ чүөчэни ыыппыттара. Чахчы ол баара. Туох диэн Якутияҕа оннук чүөчэ баар, ону сибээскэ таҕыстаҕына үлэлэс диэн. И то ол чүөчэ бэйэтэ маннык туох диэбит саха эригэр ким эмит баар да суох дуу диэн бэйэтэ маннык көрдөөбүтүгэр ол миигин ыйан ыыппыттар этэ. Бүттэ уонна миэхэ ким даҕаны холобура билигин мин холобур хайыыбын дьэ ол кини кытта үлэлэс бу кини кытта үлэлэс игин диибин продукция киниэхэ баар киниттэн атыылаас игин диибин батта дии холобура партнердарбар көмөлөһөр курдук сананабын миэхэ була ким даҕаны оннук гымматаҕа. Вот, барыта бэйэм. Ол иһин оттон били туох сиэбит курдук да миккиллэн-миккиллэн оттон аһа аты билин даҕаны ол барытын хатаатын биллим көрдүм олох дьэ чулуу буоллум диир кыах суох олох оннук буолбатах наоборот төһөнөн үлэлиигин төһөнөн маннык кэрдиис били баран иһэҕин Ол онно һин биир хаҥаттан хаҥа навыктар наадалар, һин биир хаҥаттан хаҥа барыта олох туох сиэбит курдук. Күн аайы үөрэнэҕин, күн аайы тугу эрэ хаҥаны хатыахтааххын диэн да билигин холобура Миигин батыһан иһэр дьоннор баалларыттан наһаа үөрэбин уонна махтанабын эрэлгитигэр, итэҕэлгитигэр уонна онтукайым булаҕына өссө миэхэ маннык эппиэтинэс биэрэр буоллаҕа дии. Холобура дьоннор батыһаллар, я не имею права бile туох диэбит курдук расслабляться, эҥин диэбит курдук да не имею права там ханыкать, ныкать диэбит курдук да. Аһа. Оннук курдук уонаттан биһи академиябыт наһаа үчүгэй. Холобура оннук нуойданар туох уох. Туох оннук били нуойданар биричиинэ суох. Бэйэҕин эрэ кыайыаххын наада. Сүрэҕэ суоххун кыайыаххын наада. Бэйэн били Бэйэҕин кытта үлэ хаамыы ыарахан. Дьэ ол баар ыарахана. Онтун академия биэрэрэ диэн олох просто били нууччалыы эттэххэ манна небесная буоллаҕа дии. Олох били хайдах маннык үчүгэйи көрөн туран киһи үөрэммэт буолуоҕай, үлэлээбэт буолуоҕай диэбит курдук да. Уонна бу маннык баарын билэ-билэ саҥарбакка, дьоҥҥо эппэккэ киһи хайдах илдьиэҕэй? Миэхэ холобур оннук билигин. Олох билэ-билэ билэ-билэ маннык сыттык анныгар баттаан сытар преступление курдук бирээмэ. Тоҕо дьиэтэр биһи академиябытын киһи барыта туһаннын арай Да, буор босхону дии. Киһи барыта туһанныын, доллары миллионерга буор босхо үөрэнниин, төһөлөөх эрэ хайдыа этибиэтий? Батта доруобай буолуо этибиэт, сайдыа этибиэт, чэ баҕар ол бизнескэ да буолбатар, умственное мышление да өттүгэр да били атын да эйгэлээхтэр син биир холобура ситиһиилээх киһи ситиһиилээх дьонну кытта алтыһар окружениеҕа сылдьар диэн олох атын. Олох атын. Олох чыҥха атын. Ону бу куоракка харыым эмиэ олох оннук олох маны четко ясно көрдөрдө олох ээ. Ол холобура куоракка презентацияҕынан эрэ буолбакка ол биирдэ тиийбиччэ диэбит аны маннык буолар эбит син. Дьэ куоракка кэлбит дьиэм курдук да давай онно мустуохха давай манна мустуохха туйаара кэлбит дьиэм курдук буолан хаалар эбит аны били урут куотаа дьоптарым диэбит курдук да урут наар хоҕотун буллаачы онтон билигин оннук буолар эбит ээ аха наһаа интэриэһинэй давай ужинныы бардыбыт диэн дьиэбит курдук мустуохха диэн дьиэбит курдук ону барбаппын диэтэхэ хайдара хайыыллар иһин Үчүгэй. Ээ, тоҕой дииллэрин. Кэл игин дииллэрин. Аа, оннук ийэм буолар. буолар эбит. Бэйэн бэйэн маннык интэриэһинэй дьон эйиэхэ тардыһар буолан хаалар эбит наоборот. Аһаа. Ол иһин былаҕын олох паникалаабат баран иһиэххэ наада. Аймахтарбын да кытта көрүстүм да, кыргыттарбын да кытта көрүстүм, бииргэ үөрэммиттэрбин да кытта көрүстүм, биирдиилээн дьону да кытта көрүстүм. Аны туран ол аайы били таһым аайы диэбит курдук да олох темалара атын баҕайы игин диэбит курдук Тема иһин маннык туохтаах хаалар эбит. Уларыйа били кимнээх кытта ужинныы олороргуттаан иһин дьиэбит курдук ынырык биллэр эбит олох четкая граница. Сөп онно булаана Горнайга бараарыттабыт наһаа үчүгэйдик. Горн туох үчүгэйдик көрүстэ олох аха ким хардаана үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр. Аха мин наһаа билээтим олох четко ясно да барыта олох чики-пики маннык туох да ханан даҕаны оннук маннык күүтүү, оннук маннык туора провальнай игин вопрос суох барыта олох үчүгэй баайдык массыына бачча кэлэр бэлэм олорор иин диэбит курдук аһаа Аадырысканы массыынабын кытта кэпсэтэн биэрэллэр дьиэм курдук да киирэн массыынаҕа олороҕун аһаа онтон биир массыына көрсө онно илдьэр иин дьиэм курдук тыча Шебай Ону Нарьяна кафе хаһаайкатыгар махтанабын аһаа кини үчүгэй баатык бэйэтэ туоҕун уллассан иккис этээс иккис этээһигэр туохтаах эбит заллаах эбит Оттон маны бүөмнээн кэпсэтэр үчүгэй остуол тула олороммут кэпсэттибит, билистибит. Онно били онлайн били билсибит WhatsApp нөҥүө, Instagram нөҥүө билсибит дьоннорбун дьонно көрүстүм. Дьэ илэ илэ көрүстүм. Ээ, Татьянаҕын доо диэбит курдук аһа. Аа, эн Марианнаҕын доо диэбит курдук ишим баайа аймахтаргын көрсөр курдук аһа. Наһаа үчүгдүк үөрэллэр-көтөллөр, махтаналлар. Олох просто үчүгэй махтал ылар диэн. Олох астык да астык. Аһа, арыычча били кыра ычалаах киһи олох тиэрэ баран түһүөх курдук олох. Аһа, нэһиилэ ыччаҕын дьиэбит курдук да. Аһа, наһаа үчүгэй. Вот, барыта олох онно ол презентациябытыгар били Дьэ били тыыннаахтыы көрсөн олох быдьаһа-быдьаһа кэпсэтэн иин диэбит курдук да олох оргуйан олорор үчүгэй баҕайы. Үчүгэй баар результаттаахтар олох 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 үчүгэй результаттаахтар. Аа ити абааһы хамсыкпыт ыарыыт кэнниттэн олох сыппыт иин аа тетя баар ытаһыппыттар олох вообще Наһаа ынырыктык осложнениеҕа барбыттар уонна билигин олох чөлбүтүгэр түстүбүт диэн этэллэрэ олох истэргэр олох просто маннык астык да астык. Дьоҥҥо көмөлөһө чахчы олох дьоҥҥо көмөлөһө дьон диэн да баппаҕайы. Аны холобура билигин ол дьонум бу партнердарым дохуокка таххалларын курдук гына үлэлиэхпитин наада дии. Холобура, киһи иһин биир олоҕугар доруобуйа уонна уйгу быйаҥ иһин биир наада буолбатта дии, тем более бу билигин хайдах даҕаны киһи хаччыта суох киһи толору дьоллоох олоҕу иһин биир туохтаама тэриммэт, онон ол өттүгэр билигин оттон болҕомто барар диэн. Рост үлэлиэхпитин эрэ наада, үлэлиэхпитин эрэ наада, толлубакка, аллыбакка иннибит диэки баран иһиэхпитин наада. Били онтон ол нэдиэлэни быһа үлэлээтим, хайаатым, хаҥа дьону кытта билистим. Онтон билигин буоллаҕына бу билигин баскыһыанньаҕа Таатта улууһугар бараары олоробут. Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ Күнүс икки чаастан баскыһыанньаҕа библиотекаҕа көрсүһүү буолуохтаах. Оннуттан эмиэ туспа туох долгуйуу диэбит курдук да, мин үлэм оттон Тааттаттан саҕаламмыта. Тааттаҕа аан бастаан улууска барыы Таатта Тааттаҕа бара сылдьыбыппыт. Школаҕа презентациялаабыппыт. Онно ити Дария Мандарованы кытта билсибиппит. Уонна ол кэнниттэн туохха оҕо искусствотын дьиэтэ диэн дуу, кыракый туох мас дьиэҕэ. Онно эмиэ бара сылдьыбыттаахпыт. Уонна дьэ бу үһүстээн, бу түөрт сыл тухары Тааттаҕа үһүстээн дьэ баран эрэбин. Вот. Онно өссө онно Чөркөөххө эмиэ сылдьыппыт. Чөркөөххө балыыһаҕа бара сылдьыппыт. Балыыһаҕа бараммыт оттон кэпсээбиппит. Вот. Онно хайдах эрэ били туох дии Таатта иһин биир оттон ханнык да диэбит иннигэр, туох да диэбит иннигэр оттон хаама улуу улуу убайдарбыт утуйан үөскээбит улуустара били улуу өркөн өйдөөхтөрбүт буоллаҕа дии дойдулара, төрөөбүт сирдэрэ, төрөөбүт үөскээбит сирдэрэ оннук дуу, хайдах дуу Таатталар мындыр баайдык ылсаннар оттон билигин Таатта улууһуттан элбэхтэр партнердар ол иһин оттон дии саныыбын түргэн баайдык билиэхэрдэрэ туох диэххэ эбий өйдөөннөр түргэн баайдык өйдөөннөр мындыр буоланнар өйдүүр буоллахтара дии тоҕо тоҕо эрэ гымматтар дии именно Таатта дьоно олох бile туохтук ылсаллара биир эмиэ ураты көстүү дии саныыбын. Син биир ген баар буоллаҕа дьэ. Өркөн өй туоҕа улуу били убайдарбыт геннара син биир ханан баар буоллаҕа дьэ. Онно барыаҕай. Ол иһин дии саныыбын. Вот, ону долгуйа дьабын оттон суолбут турдар, суолбут үчүгэй үчүгэй буолуоҕа. Вот, онон сиргэ оннук үлэлээн-үлэлээн дьэ олох астынан дуоһуйан дьиэм курдук. Аһа, уонна олох чахчы били туох эбит Окружение уларытар диэн наһаа баар эбит олох. Били наар биһиги академияҕа сылдьабыт дии. Мин манна холобура дэриэбинэҕэ даҕаны маҕаһыыҥҥа да барарым ахсааннаах тип таһаама сылдьар тэрилтэм почта. Посылкам кэлэр, посылка ыытабын диэбит курдук уонна суох ханна да сылдьыбаппын. Ону манна физическэй тугум эрэ баар курдук телом. Этим-сииним эрэ диэбит курдук да дэриэбинэҕэ. Уонна өйүм-санаам барыта маннык баар буолаа дии онлайнынан олох аан дойдуга тахха олорор буоллаҕын дьэ. Наһаа дьиктибит да аныгы үйэ оннук кыаҕы биэрэр. Уонна оннук мэйиин оннук бараалар эбит. Хайдах эрэ ол диэки халалла сылдьар. Онтон ол куоракка тиийэммин дьэ манна олорон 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 бараммын дьэ ол куоракка тиийэммин араас таһымнаах бөлөхтөрү кытта көрсөбүн уонна олох били маннык барытын сыаналыы олороҕун, барытын анализтыы олороҕун, хайдах туох кэпсэтии барарын, ким хайдах боппуруостааҕыттан, ким туох темалааҕыттан индия курдукта олох туох баҕайы атын баҕайы хайдаар Киһи кырдьык бу академияҕа киһи мэйиитин олордоллор дииллэрэ кырдьык. Аһа, ким Андрей Артурович биһи туохпут президеммитии без скальпеля киһи мэйиитин уларытар. Чахчы үчүгэй өттү уларытар онно. Онно бэйэн баҕарыаххын наада. Бэйэн баҕаран кинини олох кырдьа сылдьан үөрэниэххин наада, үөрэниэх Буор босхо үөрэтэллэр хаама үчүгэй диэн. Холобура, төрүкүттэн наар мин өйдөбүлбэр Академия успех вместе диэн социальный проект курдук. Бу биһи курдук дьоҥҥо шанс биэрэр проект дии саныыбын. Олох били ытырсан, хатаастан, били олох били ытырбыккын ыыппакка да барсан истэххэ, били туппута доруоска диэбиккэ диэри барсан истэххэ, Киһиэхэ олох бииртэн биир ааны арыйан биэрэр бу академия диэн олох аптаах дойду. Билигин холобура бу саҥа проекпыт үчүгэйдик үлэлээтэҕинэ, үчүгэйдик үлэлээри турар уже аҕыйах күн хаалла олох тулуйарбыт. Бу билигин маай өрөбүллэрин кэнниттэн запуск продаж буолара буолуо. Маай уһун өрөбүллэрин кэнниттэн олох били этэргэ дылы ракета курдук көтөөрү олоробут. Биһи Андрей Артуровичпыт хайдахтаах курдук биһиэхэ үчүгэй условияны оҥороруй да маннык сайт түөрт сайты холобура буор босхо тутан олоруохпат дии. Түөрт сайт түөрт үлэлиир сайты. Буор босхо тутан олоробут, доллары миллионердар окружениеларыгар сылдьабыт, кинилэр үөрэхтэрин күннэтэ боспуор босхо ылабыт уонна хайдахтаах курдук үчүгэй продукцияларынан доруобуйабытын тупсарабыт. Ону таһынан продукцияны ол биир табылыакканы иһиэтин даҕаны барыта тупсан киирэн барар диэн буолбатах. Биһигиттэн холобура эн амбассадор академия буоллун ирдэнэр туох хамсаныы, зарядка, бу чөл олоҕу тутуһуу да туоҕуттан ылан эттэххэ ас-үөл да өттүгэр өй-санаа өттүнэн наһаа үчүгэйдик били маннык киһини сааһылыыр, ону ааһан хонтуруоллуур, ирдиир систиэмэ. Биһи оннук хонтуруоллаппатахпытына ирдээбэтэхтэринэ хантан бэйэбит баҕабытынан оннук буолуохпутуй олох тыһыынчаттан биир эрэ киһи оннук кыахтааҕа буолуобут да дии. Онтон наставнигын эн мин наставнигым миигиттэн ирдиирин оҥоруохтаахпын диэн бэйэн бэйэҕин настройкаланан олох Андрей Артурович ирдиирин барытын били оҥорордоххо наһаа үчүгэйдик барыта табыллан иһэр. Аны былаана хамаандан кэҥээн истэҕинэ бу партнердарын эмиэ бэйэҕин кытта тэҥҥэ хайдаан, өссө сорох-сорохтор олох били маннык өссө наһаа үчүгэйдик хайдаллар. Миҥнээҕэр олох үрдүккэ барыахтарын сөп дии. Ону кинилэр били маннык алларааттан хайыыллар, анньыллар, эйигин былаан наставнигын үөһээттэн тардар. Аһа. Маннык үөһэ тардааччы баар уонна алларааттан үтэйээччи баар. Онтон онно ханна барыаххын этиһин биир ситиһиигэ тиийэҕин. Бэйэн эрэ подведи гыныаххын наада. Бүттэҕэ дьэ. Уонна весь секрет онно сытар. Наһаа чэйдьи. Эн активнай партнердардаах айан буоллаххына хайаан да сытыаххыный холобура таах мээн түөскэ силлии-силлии да. Наһаа чэй. Холобура, ити бэйэбит үлэлиир ньымаларбыт бааллар дии, обратная связь игин диэн да, итини игин холобура билигин истэбин уонна наһаа хайдабыт дии саныыбын. Кыргыттарым олох миннээр үчүгэйдик саҥарар кыргыттар баар буолбуттар. Наһаа үчүгэй, аһаа. Кинилэртэн эмиэ үөрэнэҕин, бэйэҥ партнердаргыттан эмиэ үөрэнэҕин. Просто үчүгэй эйгэҕэ сылдьаҕын олох маннык хайдыы да хайдыы диэбит курдук дии. Это курдуга суох оннук. Вот. Онон астынан, үөрэн диэбит курдук. Аны бу илин эҥэрдэр буолбут хабылынна. Инньэ гынан аны хайын аны хайын көрсөхпүт куоракка эмиэ инник улахан тугу оҥоруохпут. Онуттан Андрей Артурович биһиэхэ болҕомто уурда. Олох уурда дии саныыбын. Ол улахан чиэс-бочуот бу биһи академияҕа тренингэ элбэхтэ Якутия диир, элбэхтэ Туйаара диирин истэбин аһа. Ол иһин буоллаҕына ити аата биһиэхэ улахан эппиэтинэһи уонна эрэли уурдулар. Чахчы бу үлэлиир дьоннор диэн. Онтон личкабар даҕаны кэлэр биир саҥа Син биир маннык хаҥаттан хаҥаа маннык таххан иһэҕин дии. Онно иһин биир ыарыылаах буолар. Биири оҥордун, хатаатын үөрдүн-көттүн, кынаттаннын дьэ олох просто энергия бөҕө буоллун, кынаттаннын дьэ олох я молодец, им бөҕө буоллун сөп. Онтон буллаҕына бу таһаҥҥа өр олорбокко эмиэ хайдар үүнэр киһи эмиэ үөһэ барар. Бу үөһэ таххан бу бу үөһэ таххаргар эмиэ арыычча дискомфорт били из зоны комфорта таххан иһэҕин из зоны комфорта таххан иһэҕин ону дьэ туохтуоххун наада били айуу хаһан бүтэрий диэбит буолбута манна олох без потолка хайдыах дьэ диэн да онуттан били киһиргээбиччэ диэбит курдук да киһиргээҥҥин кирсин быстаары диэбиккэ диэри гынан баран ол Чахчы оннук туохха тиийдибит диэн да, оннук балаһыанньаҕа тиийдибит һэп. Туох диэн били мин хайыыр этим. Нэһилиэк баһылыгын хамнаһа төһө буолуой? Мин оннук оҥордум дуу, оҥорботум дьиҥэ оҥорбут эбиппин һээп. Онтон буоллаҕына улуус баһылыгын хамнаһа төһө буолуой? Мин оннук оҥордум дуу, охту диэн да. Оннукка тиийэ сылдьыбыт эбиппин. Тыый диэбит курдук Онтон ханыыбын Ил Түмэн депутатын хамнаһа төһө буолуой, Госдума депутатын хамнаһа төһө буолуой индимисэ маны били итинник били судаарыстыба тугунан баран иһэбин аны Госдума депутатын хамнаһыгар чугаһаатым кыргыттар. Вот үлэлиэххэ наада просто. Биһи бу саҥа проекпыт оннукка тиэрдэр ити биһи бэйэбит бэйэбит алҕас оҥорбоккобут эрэ олох били маркетинын олох били кинилэр этэллэрин барытын чуокка ясно олох тутуһан бардахпытына бэйэбит билисипиэт айбатахпытына оннукка тиийэбит уонна бэйэбит били били охтон хаалбатахпытына диэн оннукка тиийэбит. Уоннаттан хайда эрэ түмсүүлээхпит дии саныыбын, оттон таҥара баарына онтон оннук буоллун. Түмсүүлээхпит дии саныыбын, бэйэ-бэйэбитин хайда эрэ маннык бэйэ-бэйэбититтэн күөттэһэн, бэйэ-бэйэбититтэн сүбэлэтэн, олох били этиканы игин тутуһан, хайаан син биир компания аайы оннук баар этиканы тутуһуу, систиэмэ этэрин оҥоруу, наставнига олох ытыктааһын, убаастааһын, оччоҕуна эрэ биирдэ туохха хайдыыга бараҕын. Оччоҕуна эрэ биирдэ кинилэр эйиэхэ болҕомто уураллар. Уонна оттон хэттүөн хэттэ проектарынан сүүрэ сылдьар дьон дьон буолбакка да Ол оннук хартыына эмиэ оттон аттыбытыгар көрө сылдьабыт. Субу үлэлии сылдьар дьоннорум атын проекка барбыт сурахтара иһиллэр да, өссө эн дьоҥҥун өссө тардыалаһыахтарын иһин сөп. Итинник арааһынай оттон үлэ буолан баран арааһынай итинниктэр бааллар. Онутун барыта били маннык остуол ньуурун курдук били арыынан хоппут курдук буолбат. Араас харгыстар да бааллар, араас мэһэйдэр да баар буолуохтара, араас тыл-өс да тахсыаҕа, онуттан толкуйдаан, ырыҥалаан көрө-көрө бэйэҕэр түмүк оҥоро оҥороҕун, баран иһэҕин. Били ол мин кураанах залтан төннүбүтүм курдук случайдар да буолуохтара. Санааҕытын олох түһэримиэххитин наада. Санаабытын олох түһэримиэхпитин наада. Онон биһи айылҕалаах да киһиттэн били куруутун этэбин айылҕалаах да киһиттэн сөбүлэппитим улахан айылҕалаах киһиттэн онуттан миэхэ куйаар даҕаны арааһынай туохтары ыытаар дии Куйаара да кытта кэпсэтии түмүгүнэн диэххэ сөп айылҕа бэйэтэ оннук бile анаан миигин манныкка анаан ыыппыт диэммин оттон билигин олох 100% хайыыбын ылынабын өйдүүбүн миигин манныкка аҕалаарылар ити арааһыны балаһыанньаны үөскэтэннэр оройго биэрэннэр дьэ ытатан соҥотон тобуктатан соһон аҕалан оттохторо дьэ хата ону кэмигэр өйдөөбүппэр эмиэ бэйэбэр махтанабын уонна оттон барыта уонна таҥара илиитигэр баарбыт бары таҥара илиитигэр баарбыт онон кинилэри кытта кинилэр бааллар эһэм биир кинилэри кытта эйэлээхтик эйэ дэмнээхтик бile кэпсэтэн сэлэһэн сылдьахха уонна үтүө үтүө эрэ өттүн көрөн диэн курдук сырдык өттүн үтүө өттүн көрөн сырыттахпытына хайаатар да табыллар вот хайаатар да табыллар Ото уонна хараҥа диэн син биир баар, хара диэн эмиэ баар. Харата суох, үрүҥ суох, үрүҥэ суох, хара суох диэн курдук да. Онон син биир оттон Тиис да барыта олох били сырдыгынан эрэ барбат, били кулан кулан этэрин курдук кулан этэрин курдук ити итэҕэллээх дьоннор үчүгэй баатык этэллэрэ инник диэн эн хараны билиммэт буоллахына то эмиэ хатаммат диэн хараҥаны биллимэт буоллаххына Туох диэбит курдук. Оннооҕор хараҥа көмөлөһөр эмиэ күүһэ эмиэ баар. Аһа, хараҥа даҕаны үчүгэй өрүттээх диэн. Оннук диэн үчүгэй баайдык этэллэр, быһаараллар. Мин наһаа элбэҕи истэбин. Бу күнү быһа маннык диэбэр сылдьабын дии уонна буоллаҕына итинник ситиһиилээх дьоннору постоянно истэбин. Куланы олох көтүппэккэ истиэхпин сөп уонна наһаа дириҥ өйдөөх санаалаах этиким баар. Маргулан Сисимбаев баар. Казах киһитэ. Уонна кими наһаа сөбүлээн истэбин. Саид Мурат Давлатов истэбин. Кинилэр буоллаҕына наһаа күүстээх итэҕэллээхтэр. Итэҕэллээх эрэ буоллаххына киһитиилээх буолар дииллэр. Уонна ол ону наһаа үчүгдүк быһаараллар. Дьоҥҥо өйдөнөр гына. Хонтуруол наада оннук диэбит Света. Мм. Наһаа үчүгэйдик быһаараллар уонна ол кинилэр этэллэрин кинилэр этэллэрин үөрэтэллэрин биһи Андрей Артурович эмиэ ону эмиэ биһиэхэ этиэрдэр этэр. Ону били подача информации тус-туһунан буоллаҕа дии уонна ол Саидмурод Довлатов даҕаны, Маргулан Сисимбаев даҕаны, Кулан Хаан даҕаны, ол уйулҕаһытын холобура Күн Боотуровна даҕаны салгыы кинилэри кытта маннык үөрэнэр буоллаххына улахан хаччыга хайыыллар, үөрдэллэр. Онтон онно буоллаҕына уонна практика суох. Аһа, теория улахан буоллаҕа дии. Онтон биһиги Андрей Артуровичпыт Теорияны да биэрэр, практиканы да биэрэр, барытын биэрэр. Ол иһин академия олох наһаа олох наһаа үчүгэй толкуйдаммыт. Өссө туоҕа диэн практиката өссө элбэх курдук. Уонна били түргэн оҕустук хамсанар киһи түргэнник сыыһа охсон, түргэнник өйдөнө охсон диэбит курдук да. Академиябыт онон наһаа сыаннай. Ити өттүнэн. Дьоҥҥун өйдөтүөххэ наада. Дьон барахсан билбэттэр былаадьы. Уонна мин сыалым-соругум диэн туох бу бэйэм курдук эмиэ маннык боростуой дэриэбинэҕэ иһин олорон хаалбыт иһин биир били хайа баҕарар киһи баҕа санаалаах буолаҕа дии. Хайа баҕарар киһи баҕа санаалаах, хайа баҕарар киһи дьолго тардыһар, хайа баҕарар киһи доруобай буолуон баҕарар. Гынан баран олох эрэлин сүтэрэ ааспыт дьоннор бааллар дии. Оннук дьоҥҥо маннык холобур буолуохпун баҕарабын. Чахчы маннык бу академияны кытта диэн олох маннык тыыннаах холобур буолуохпун баҕарабын. Аймахтарбар, оҕолорбор тыыннаах холобур буолуохпун баҕарабын. Маннык аныгы иһиэринэн маннык даҕаны олорон үлэлиэххэ сөп эбит диэн да, маннык тардыһан холобура уларыйан, хайаан олохпут кырдьык олох киһи олоҕун уларытыан сөп эбит иһин диэн холобур буолуохпун баҕарабын. Уонна ону элбэх киһи ону туһаныан баҕарабын холобура да. Туох куһаҕаннааҕый холобура киһи доруобуйата көнөн хаалара, доруобай киһи оттон үөрэ-көтө сылдьара, үлэни-хамнаһы кыайара, онтон ордук туох наада. Вот дии. Уонна духовнай өттүнэн хайдан холобура бу айылҕа сокуоннарын, куйаар сокуоннарын маннык көрөр, ону билэр, ону ааҕар уонна бу үөһээлэргин кытта кэпсэтэр эҥин таһымҥа тиийэн олох били туох диэбит курдук бэйэтэ эмиэ холобур буолан эмиэ элбэх дьону маннык элбэх киһиэхэ холобур буолан бэйэ-бэйэбититтэн тардыһан наһаа үчүгдүк саха дьоно барыта оннук буолуохтарын наһаа баҕарабын. Вот, чэ нэдиэлэтээҕи сиринэн үлэ түмүгэ итинник буолла, кэпсээнэ-кэпсээнэ хайдаҕый? Наһаа олоххайбын үөрэбин. Арааһынай били маннык ол оттон бу маннык кэпсэтэбит, хайыыбыт иһин буоллаҕа дии ол көрсө олорон ким эрэ дьэ сэриини ырытар, ким эрэ дьэ ол систиэмэни үөхсэр иһин да аа зачем айка да Хаарыан бириэмэбин ону ырыта олордубут эрэ диэбит курдук дии. Син биир биһигиттэн тутулуга суох балаһыанньаны. Ол Туйаара Жиркова ужинныы олорон наһаа үчүгэй рестораҥҥа кыраһыбай баар рестораҥҥа үчүгэй баа ас сакаастаан баран ону ырыта олордубут эрэ диэбит курдук да. Бачча үчүгэйгэ. Син биир биһигиттэн тутулуга суох буоллаҕа дии. Биһи просто бу буола турар быһыыга-майгыга сөп түбэһэн уонна били үчүгэй өттүн көрөн, бэйэбитигэр туһалаах өттүн көрөн, били минусы, плюсы диэбит курдук уларытан, ол өттүнэн көрөн, ол өттүнэн толкуйдаан иһин били чэпчэкитик сылдьыахха буоллаҕа дьиттэн биирдэ бэриллибит олоххо. Тоҕо ол ону хастыбытый аата дии, хаарыан бириэмэ икки чааһы быһа ону ырыттыбыт эрэ диэбит курдук былдьаабыт дьаа ол туохха буола турар балаһыанньаны иһин айка Оннук миигин бүгүн крипталарыгар ыҥыра сатаата биир тетя. Крипталара диэн хайдах дойду эбитэ буоллар оттон Наһаа баай буоллаххыттан билбэтим, баҕар тугу эрэ уган иһин көрүллүөх эбитэ буолуо. Пока оннукка тиийэ иликпит буоллаҕа Отугун атахха оннук уган бараннар төһө олох байдылар тайдылар диэм курдук. А? Билбэтим мин оннук уһулуччу оннук буолбут дьонуттан бааллара буолуо билбэппит били оннук тема оһох булаадьы. Туох крипто криптовалютчиктарга даҕаны доруобуйа наада ини. Бакта. Кимиэхэ баҕарар наада. Таптаалан да хайаа, президент да буол, ким да буол, ким баҕарар үчүгэй чэгиэн турукка, сэниэҕэ, күүскэ сэниэҕэ наадыйар. Аны биһи астарбыт онуһу наһаа үчүгэйдик хайыыллар. Онтон образ жизни иһин биир бэйэм көмөлөһүөххүн наада ол туох эрэ сиэтим даҕаны бата үчүгэй буолар ин диэн буотах. Бэйэни ол элбэх ууну иһэн, үчүгэйдик утуйан туран, махталлаах сылдьан, өйгүн-санааҕын үөһэ таһааран, зарядкалаан, хааман дии. Иһин биир бэйэн хайыаххын наада, көмөлөһүөххүн наада организмҥар. Вот. Чэ, үчүгэй баайдык истэн олорбуккутугар олох махтанабын, болҕомтоҕутугар, лайк диэн туруорбуккут, астык баайы. Аха. Туохчаххаһый? Биһиэхэ эрэллэрин наһаа олоххат академия уже эрэл уурда олох. Якутия диэки күүскэ хайыста, хайыһан олорор. Бэйэбит эрэ подвиги гыныммыппытын наада. Онон дьэ кыргыттар үлэлиибит, хамсыыбыт, үүнэбит, хайдабыт, дьоммутугар көмөлөһөбүт. Александра Татаринова диэн Александра Татаринованы билэбин дуу, билбэппин дуу? Хаһан эмит сибээстэһиэхпит да? Ханна эмит группаҕа биһиги группаларбыт диэн баарын дуу? Уонна аһаа үлэлиибит-хамсыыбыт, санаабытын олох түһэрбэппит. Саамай главное бэйэбитин эрэ кыайыахпытын наада. Уонна барыта баар кыргыттар. Онон баран иһэбит, баран иһэбит, баран иһэбит. Мантан киэһэ академиябытыгар көрсүөхпүт. Онтон обратный связьтэргитин ыытаарын. Наһаа Александра Татаринова баҕар билсэн баран билбэтэх буоллахпына оттон барыстыы гынар. Аныгыскыга олох кэлэҥҥин мин Александра Татариновабын диэр. Сөп, оччоҕуна кэпсэтиэхпит. Чэ, доруобай буолуохха, уйгулаах быйаҥнаах олохтонуохха. Кэлэр эфиргэ көрсүөх, көрсүөхпүт, билсиэхпит, кэпсэтиэхпит. Аа, менеджерим Дора диэбит. Ээ, диэ, Дора Хабарова. Сөп, хорошо. Өйдөөтүм аһаа. Дораны билэн баҕаллааж. Кэпсэтиэх. Сайыҥҥы.